talaga. Dumadami na. Good morning, Yang Abihero. Oy, nag-aantabay si Yang. Good morning, Yang. Bagayon na urulay-ulay, kaibigan Dani. Pag nag-abot na bakuna, digdi sa syudad ning Naga. Kaya lang, ano ang target kayo ni? A1, A2 lang? Target niya, tapuson ang, sabi na, magagamit naman sa first dose. So mga first dose, nakatagama po ining 5,000 na vaccine Aha. na dapat maubos sa madalian na panahon. So 5 to 6 days ang tala ni Mayor basado sa amin Sa amin. kasi nagtaragalugan na duman ay. Aha. Basado po sa ginibuming Nagpatagalog na naman si oo. kaibigan Donna. nagpatagalog si kaibigan doon. Si Boy Rita ugmahon nakakuang kakampi. Ano, taduan na si Dag Matagalog. Radyo Bicolandia, siya na po tinaga, Sir, Mataragalog kita, Radyo Bicolandia po, saka ako. So, sabi ni Mayor Sabago, ay, Matagalog na naman pala ako. Yes, so. Tama-tama. Dahil kita magparahalo, garon nakaangkla si kaibigan Donna sa ining lugar. Baka yaon siya duman sa JMR Coliseum. JMR Coliseum, JMR Museum. Yaon duman si Congressman Gabi Bordado. Siya po ang may daradumang kang swab cab ni Vice President Leni Robredo. Sige daw. Nasa linya. Radyo Bicolandia Live Report. Kaibigan Donna, good morning. Good morning, Sambong, kaibigan Gatan, siring man sa mga paraan tabay. Sa museum mananggat kita, sa JFR Museum. Dahil tanggayo, si Secretary Robredo, inisaya mo na sa baga. Kala ko pati si Vice President Leni Robredo ang kataib mo. Kinabahan ako kaibigan Donna. Dahil kami prepared. May representasyon ni Kong Gabi ang nangyayot. Sa scientific briefing, si mga BSW o mga health workers na iyo ang masagibo kay ining sub-testing para dito sa TWAB programa bagay ini programa ini kan OBP kasi sa Vice President sa bagay Vice President Leni Robredo and objeto ka ini na i-encaminar ngaya ang publiko na magpa-test lalo na itong mga pigdududahan na mga close contact o posible na naawaan ding COVID-19 or coronavirus and iniyo ang kaibang kaini duman sa mga ibang swab testing center ini nag-iikot may nahili kita din duang dayong mobile na may nakabugtas sa point din swab cab na iyoan lulunakan kan si mga health workers na mabisita sa mga barangay lalo na duman sa mga possible close contact kan na mga COVID positive para magsagibo ng swab testing. And coordinated man sa Epidemiology and Surveillance Unit sa paagi man kanina City Health Office sa pamamayo ni Doc Vito Borja ining programa ini katakod nga ni kaining swab cab na itiglan sa edang aram ta 10 days ining maikot-ikot igdiyo sa syudad ning Naga para magtao libre ang pag-aaram ta libre ining swab testing na ini. Abot mo sabihon itong mga possible na COVID related incident kaibigang Donna, sinda na itong maikot, bako na itong mga ambulance na mapasirnduman tapos dadaron pa sa center. Sabi ko na may may mga mobile na gagamitan kaibigan Bong. Iyo ang lulunanan kasi mga mates. And naki-coordinating sa seso kaya ikaw magdararay katong garubagang sabi nga ni kaya ni Kong Gabi garo nga astronaut na PPE. naka full PPE. Sa iyo ang maswab mismo. Kumbaga nag-coordinating kami sa diri sindang taon OBP nag-coordinating sa seso and yung magdararay to si swab katuwang lang ining mga health workers na under sa Office of the Vice President. And nagsikad na nga si grupo kan Subago, pigbibriefing si mga representative kan OBP na iyo man ang mairiba
duman na sa paglibot-libot kay ining swab gab na programa ni Vice President Leni Robredo. Pero sa tuyang mayor na impormasyon niyan, kaibigan nga po ang kaibigan daan, nakaulay ni kan subago si Colonel Marlon Catan sa PNP. And katapos din ini katong direktibo baga ni Mayor San Lugason na magtaoning consideration sa mga violators. Sa report mo yan subago. Alin yan, itong corrective na punitive. Yan, no? Si post baga ni Mayor Son na ikorahir nga yan, magpagirumdom, bako ang objeto man ng ordinansa, mag-correct bako ngayang mag-punish or maging punitive. Kundi, ang sabi nga ni Colonel Marlon Catan, law is law. Yan. Medyo nariribungan nga kami kung paano nagigibuhon, kung ano ang mga consideration nagigibuhon, kung isay talaga itong dapat nataanin na citation ticket na nagdidiretso man nga ni ngaya sa City Treasurer Office. Tano taday distinguido kung isay talaga itong tatawan ng mga citation ticket. Kung distinguido iyan, ang order kang mayor bakong punitive. So, si Major Katanman, Batas is batas. batas is batas. Batas is batas. Yan. Magurulay nga Pero kaibigan pero ano? mag-urulay pa ang PNP kung ang directive na itatao sa, syempre, iba man nga yan na PSO, nagtitiket man nga yan, iba man kami, PNP, nagtitiket man nga kami. Minsan nga ni ngaya, ini si medyo makangising komento ni Colonel Marlon Catan, di nga aram, kung ano na ngayon gagamitin ni, kamay na bakal o kamay na bakla. Pinagrambo lang, si Bakal. Rinambo lang. Naging bakla. Siyempre, baga kaya, law enforcers and talagang ansaindang kasundan mag-implement ng law, pag batas is batas ngaya, lalo na ngaya ordinansa. Pero hihiling-hilingon ni ngaya kung ano ang mga dapat nahapot tanganin kan subago para po sa pagiging fair, for fairness. Kung isay talaga or hanggang sa dapat i-considera ang violators sa kung araw nga ni kayan ang kasuban. Iyan ang sa indang pag-uurulayan pa. Okay. Kaso araw ka ni, kaibigan na Donna. Kung babasyan itong ordinansa, ang sabi duman sa mga violators, then nag-face mask, sala sisulot kang face mask, 5,000. At saka sabi naman, mayong warning, ticket agad. Yan. Yeah. Ayun yan. Tapos, punto ni Colonel Marlon Catan. Tapos ano pa naman, pag mga minor age 50,000. Si mga nagtatarambay, mamangibo, sige tarambay sa luwas, 50,000 man. So yan ang batas, mayong warning ticket agad. Pero ang sabi ni Mayor Legasyon, ipa-auto itong inapod na corrective, not punitive. But sabi yun, sige, pag nahiling, sabihan. Kaya may kulatilya man si Duman ang sabi niya Duman, pag medyo kuya na siya, recidivist na. Sabi niya nga ni, kadakol pala nga hindi nag-aram kag recidivist kung anong gustong sabihon. Ang gustong sabihon kay kung pauro-otro ka na lang napigasabihan, di ka man nagsusunod. Yun ay nag-recidivist. Ang sabi man kayan na kaibigan Dani, ni Colonel Catan, maayuman nga kaming record. Oo. Pwede niya ibabase kung pang pirang offense na. That's the violator. Alang man na. Kung paman nga kita mo niyan, itong bagang grabe ang teknolohiya, na sarong click mo sa nangaya, maaaraman mo kung pang pirang violation na ni Kaini. Correct, oo. So yun sabi naman ni Mayor pag recidivist na ngaya, so saka natikitan. Pero yun nga, may problema, paano? Kasi sinabihan mo lang Dahil mo man pig-record, sinabihan mo lang, oy mag-face mask ka. Araw lang ka to, man Saka nga sa rupa, ang sabi pa ni Colonel Catan, yun nga yung bagay na yan, pwede mo naman nga yan i-reklamo or pwede ka man nga yung mag-question ka yan kung mayo maning pruweba na makatalagang sulot na face mask. Sabi ka yan ni Colonel Catan. Kasi ang mangyari kaya talaga, syempre, mabase tinda sa black and white na nakabugtak kung sa'yo nakabugtak, ipinakang guidelines, ipinakang law. Alagad, kung harungan ni nga yan, ma-considerate and dapat maging corrective, not punitive, sabi nga ni Mayor Son, sa nga kami mabase. Alagad,
Bilog man ang pakayag ni Colonel Marlon Gatan na masunod sa direktiba, alaga di hilingon kung hanggang sain. Yan ang importante. Sabi na nga ni, para maging fair. Duman. Sa kunwarin matagal ang pasensya kang pulis. Yun ba Yan. yun? Oo. Yan ang mangyari. Kasi nga, iba-iba man nga kitang personalidad. Iyo, Siyempre, iyo. iba-iba man nga yaning iba-iba man nga kita ning yun na, personalidad. O, si pulis nga na nasakto, duman sa sarong nagsitar, iba man, duman sa nagsitar sa palyo. Eh, ang sabi nga sa muya, maghigot sa pagpapasunod kang ordinansa, kaya nga kada kanto, nagbukta kami ng pulis. May nahiling ako Kaya- kaibigan doon ng solusyon dyan. Ito akong nahiling. Amindaran. Itong ordinansa. Ano? Amindaran. Oo. Itong Oo. ordinansa na ibaba na to sa implementor ay sa implementing agency which is Philippine National Police. Ay baga, naggibo konseho dahil sila legislative. Pagali sa legislative approved by the executive. After executive, ibababa na yan sa mga implementing agencies pag-ordinan sa mga police. So pag naipig-implement kang police, ko-questionon kang executive. Pero ganyan, yan ang problema. Dapat ngaya, corrective, kung Ayun. punitive. So siguro, malabo, dahil nagkakaintindihan sila dua, siguro para sa kaulangan, no? Dahil man ko naging inutan, si Simon Bagako, mas mga bright yan yaon dyan. Di, iko yan, i-gibuan ng pag-amyenda, duman sa ordinansa. Ang problema pa dyan, paano itong lay na hali sa National IATF? Correct. Paano ninda ito? Paano ninda uutubon ito? Sige daw. Pero pa kayan. Day pati malinaw kung hanggang sa in violation dapat magkonsidera. Kasi may pwedeng sinasabi ni Colonel Catan, nagadaklan sa violator is non-wearing of helmet. Sa kataan pinag-uuralayan na ngaya, ining violators under health protocols. So, kaya yan. Under Republica, Kwan 1332. Oo. Yan na, dyan yan malaog. National yan. Kaya nga ni, hanggang sa in ang consideration, ayan ang pahayag ni Colonel Marlon Gatan. At least, Subago. at least sa ang publiko maisihan ang arog kaning sistema, kaibigan Donna. Taganing sinda kamot, kita gabos mga kaibigan, aram ta kung ano ang ipinautob na health protocol. Kasi pagka nagbalgar ka man talaga dyan, may dapat kang utubon. Correct. Oo. May dapat kang simbagon. Kaya Correct. kung ako sa Indo, sundo na sa naman. May mga sadit na bagay siguro ito ang anong apod gani? Ano niyo? Yan. May mga sadit na bagay siguro na kaipuan na utubon kaibigang Danny. Tapos dahil na uutob, ito siguro ang baka gustong sabihin man ni Mayor. Kasi ang pulis nasunod man sana sa direktiba kung ano ang gustong ipautob kang LGU, kang national. Correct. Iyan man ang susundon ninda. Ano na nawara si kaibigang Donna pud kagiraray ha. Mas magayon ini. Mas magayon ini na magkairintindihan kita dyan, mga kaibigan. Dapat magkasundo talaga. Si executive tapos ang implementor. Correct. Go ahead, kaibigan Donna. Yan. Iyo, tama, dapat na magkasurundo, kaibigan Dan and kaibigan Bong. Kasi pwedeng pagbasihan kan si nag-violate o si violator, si sinabi ni Mayor Son. Kaya dapat maging malinaw kung hanggang sa ang consideration na pwedeng ito. Pero para sa tuya, para mas madalian talagang kung arog kay niyo, ang problema ay mismong si tao na gabos na kita magparticipar. Correct. Dahil na lang mag-violate. Correct. Dahil na lang lugod mag-violate. Dahil tanatawa ng problema sa mayor, dahil tanatawa ang problema ang pulis. Correct. Oo. Saan sa tuyabag ng alkalde, pinoproblema pa ang vaccination. Oo. Ang increasing number of COVID-19 positive. Oo. Dawa na nagbaba ngaya, iga manggiraray nagpupositibo. Saka ang kaaditan kang alkalde na kita mahulog sa ECQ. Iyo. Ano? Iyo bagat sabi ka sa bago kay Bigan Oo, Dani. na nagsasakit na nga kita. Sa ECQ pa sana nagsasakit na nga kita. Correct. Kaya ito, gar masurat ka. Sabi ba ni Mayor Son, masurat giraray sa IATF nga ninghing ahon na dahil na kita ma-ECQ as in day na ma-extend hanggang 15 na sana. Kutaan na ngaya. Ay, If dumagaro. possible. Oo, garo magkakigo sa kato ano to? Multi-sectoral ano ito?
si nabanggit na sa bago. Pero garo mahagad talaga siya ang kahagadan iyaagi niya na sa surat, and kung posible ba sabi ni Mayor siya mismo maduman kay Secretary Galvez. Oo. Pero riparo lang garo effective itong sinurat niya duman sa pagpapadagdag kan vaccine. Opo. Na buminaba baga tulos garo sarong simana lang o 2 weeks after kay itong pagsurat niya yaon bakuna kaibigang Donna. Tsaka uyan pa ang malinaw, garo kinaulay niya na si Dr. Kiko Sales kag BMC na kung pwede man po nga Doc, dahil naman nga ibali itong bako sa Naga. Tamangan yaon sa BMC kaya konsideradong Naga. So bako man nga mga taga-Naga ito, Doc. So garo kaya hindi ko anong mga remedyo. Sa yan, nahihiling ka dyan kaibigan Dan kasi nagpahayag mo ng BMC na bako man nga kami kaya nang nagre-report ang DOA. Iyo. Pero kumbaga dapat ang communication maghali o magpatiring from Naga City to DOH na iyo ang o-consider kung iniyo Naga or Kamsur. Iyo. Pero kung hali pang BMC going to DOH ang resulta Naga. Naga. Baka siguro matikya sa DOH pag BMC Naga. Kasi ang BMC nasa Naga. Kaya nga yan. Naga. Kaya nga garo gusto na ni Mayor bugtak ng lubog niya sa pili. Kaulayan niya na si Governor na ibalyo sa pilihan BMC. Ay mangyayari sila. Iyan ang mga update kadapod kaya ni kan nakadagos na paglaban. Gabos na ini nagbabagsak sa concern sa COVID-19 na alawin na gandang urulay ini and maglailay na concern. Alam na sigurado at tama kaya Sembong and kaibigan Dan effective si surat babatulo si 5,000 and additional 5,000 ang posibleng magabot once na maubos tulos na maitudok ining nagabot na 5,000 doses ning Sinovac. Kalingani kami sa JMR Coliseum, yung mega vaccination facility Kanaga. Nahiling ka naman na, dako lang nagpipila. May mga walk-in pati. Ayos. Kaya lang, yung mga walk-in na yan, ano yan, si A1 pa o si A2? O kabali na si A3 and A4? Hanggang A3 lang, kaibigang pero A4. Pero kasubago, mapang A4. Pero ang sabi sa bago tatapuson dahil A1. And then soon A2 and A3. Yan ang magayon. Kabalin na kita naman doon. Yung nga ang good news. Kailangan karong pangyari man ng ganda iyan, pero i-obliga. Sila na magpatulok, dahil na magpasitiol. Ano daw kung makapasitiol ba kita? Bueno, makita joke ba lang, bareta na piko-consider kita kan city. Lalo na si mga media, na sabi nga ni Mayor, frontliner man baga ngaya ka mo. Correct. Kaya kung pwedeng ibalit, mayo kita sa sa priority list. Sige lang, importante mainot si dapat mainot. Kananing pag natapos man sinda, si masunod, si dapat masunod. Ang kagayunan lang, continuous ang vaccination kaibigan doon. Correct. Tama yan kaibigan Bong. Kaya dapat talaga madagdagan pa ang vaccine. Kasi kung mayo maning vaccine, mayo maning itutudok. Kaya magayon na, sige sana, tanganing ining naglilipas ng mga aldaw na ongoing ang vaccination, regular na ginigibo, mapasain ba, makukumpletong mabakunahan ang Naga. And sabi tangani kayan, ang bakuna talaga ang pinakang effective ng makalikay sa paghaharawaan and matapos mananggad na ining pandemyang ining problema ta sa COVID-19. Sige. Pwede yung mga ang kadagdagan na impormasyon, mga nagulat ang report haligiyot sa kuyang location sa JMR Museum, haligit sa bago sa JMR Coliseum. Para sa Radyo Bicolandia, doon na kanya ba kaibigan mo? Radyo Bicolandia, live report. Reparo.